Alors, on était en train de faire ce problème. Dans ce problème, on a un disque qui repose sur une surface inclinée caractérisée par un coefficient de frottement cinétique égal à 0,1. Déterminer la vitesse angulaire du disque quand t égale à 4 secondes après qu'il ait دكتور relâché du repos. Non. هيدا عملناه yesterday. ما خلصنا. أوكي. خلصنا؟ نو لا دكتور ما عملنا شيء في أنجا. Ok. فإذا on veut trouver la vitesse angulaire après 4 secondes. Ok. Alors, هون إذا بتتذكروا ce qui était nouveau dans ce problème, c'est que le centre instantané de rotation n'est pas sur le sol. Avec le sol, il y a un glissement. Le centre instantané de rotation est le point de contact avec la corde, car ce disque roule sans glissement sur la corde. Et la corde est fixée à un support fixe, la vitesse de ce point est nulle. Alors, on a dit que le centre instantané de rotation est placé ici. OK? هلا نحن عادة مثل ما قلت لكم بس يكون le frottement cinétique, on doit bien mettre si on met le sens d'une façon qui n'est pas correcte, on va avoir des valeurs incorrectes. مش مثل le frottement statique. OK? حتى انتو حنتعود على raisonnement نجرب نقدر نعرف كيف الفورس de frottement. هلا parfois c'est pas facile si vous avez plusieurs sources. ساعتها vous supposez un frottement statique, vous faites le calcul, le signe de F va vous dire quel est le signe du frottement. Et vous, pour vérifier votre hypothèse, تتأكدوا إنه F plus petite que μSN. Si elle n'est pas petite, بتكون le frottement cinétique, بس ساعتها السنس بيكون هو ذاته، يعني السنس اللي لقيتوه ل F بالستاتيك هو ذاته للسينيتيك، بس بتفرق إنه la valeur de F est connue maintenant égale à mu Kn. OK, ساعتها بتقولوا mon hypothèse est fausse, le frottement est cinétique، بحط F égale mu Kn بميم sens que F statique. هلا هون هن قالوا لي إنه le frottement est cinétique. Alors je dois essayer de faire un raisonnement pour savoir comment ce frottement va être. عادة le frottement OK cinétique oppose la vitesse relative entre les surfaces. يعني بدي اجي انا افكر هيدا الويل OK comment il est en train d'essayer de tourner, quelle va être la vitesse du point A. يعني le point A il va avoir une vitesse vers le haut ou vers le bas. ساعتها بعرف la vitesse relative entre les deux objets وبحدد la force de frottement qui est opposée à la vitesse relative. OK? Alors, si je veux faire un petit raisonnement, je dois dessiner le diagramme des forces première. OK? Alors, on a dit déjà non, le centre instantané de rotation est là. Maintenant, concernant les forces agissant sur mon disque, j'ai le poids bien sûr. Alors, vous pouvez ici voir le diagramme. OK? J'ai le poids, j'ai la tension de la corde, j'ai la normale. Pourquoi la force de frottement ici va être vers le haut? Car, premièrement, OK, lorsque je vais relâcher mon disque, sous l'effet de son poids, il va essayer de descendre. Yani, ce qui va se passer, donc quand on le relâche, sous l'effet du poids, mon disque va essayer de descendre vers le bas. Son centre va faire un mouvement de translation vers le bas, n'est-ce pas? Maintenant, le poids de composante vers le bas, هتشد الديسك لتحت. Alors, lorsqu'il essaye de se déplacer vers le bas, et je sais que le centre instantané de rotation est là, ça va créer, si ma vitesse du centre est comme ça, et le centre instantané est là, d'après la règle de la main droite, oméga doit être dans le sens des aiguilles d'une montre. OK? Alors, et le point au sol, quand même, il va avoir une vitesse. D'après la règle de la main droite, elle va être vers le bas. Et elle va être plus grande que VG, car la distance du centre instantané est plus grande. Yani, ce point-là est caractérisé par une vitesse vers le bas. Yani, la vitesse relative entre le disque et la surface est vers le bas. Et toujours, la force de frottement
va opposer le mouvement relatif entre les deux surfaces. بما أنه le mouvement relatif du disque par rapport à l'incliné est vers le bas, la force frottement va être vers le haut. C'est aussi logique car la force de frottement de cette façon va opposer la translation du centre, ok? Et en même temps, elle va opposer la rotation du disque. Et ici, cette force de frottement est résistante au mouvement de translation et de rotation. Et bien sûr, elle oppose le mouvement relatif entre les deux. Alors, je suis sûre ici que mon frottement cinétique est vers le haut. OK? Maintenant, une fois que je détermine le sens du frottement, comme c'est un frottement cinétique, c'est égal à mu k fois n, 0,1 fois n. Alors, maintenant, j'ai tracé mon diagramme des forces. Je connais que la vitesse angulaire est dans le sens des aiguilles d'une montre. Et maintenant, mon but est de trouver la valeur de oméga à l'état final. OK? Alors, pour trouver oméga à l'état final, comme ils m'ont donné un temps t, delta t, je vais penser au principe du moment cinétique. Et aussi, je peux penser au principe de quantité de mouvement. Ça dépend combien d'inconnus j'ai. OK? Il y a une équation تخلصنا. Dans les plusieurs inconnus, je dois écrire plusieurs équations. Les inconnus ici sont, on a la normale, on a oméga et on a la tension T. Alors, on a 3 inconnus. On a besoin d'écrire 3 équations. Enfin, on doit penser au principe du moment cinétique et au principe de quantité de mouvement dans les directions X et Y. Okay? Alors, si je commence premièrement, je peux dire que suivant Y, pas de mouvement du centre. Et le centre, toujours, quand vous appliquez le principe de la quantité de mouvement, vous prenez la vitesse du centre de gravité. Okay? Et alors, si vous allez voir que suivant Y, si j'applique le principe de quantité de mouvement, ça va être équivalent à somme des forces suivant Y égale à 0, car le centre n'a pas de mouvement suivant Y, il a seulement un mouvement suivant X. Alors, si j'écris le principe de quantité de mouvement suivant X, suivant Y, je vais obtenir ce qui est équivalent à somme des FY égale 0, ce qui est égal à N, moins la projection du poids sur Y. Alors, si je regarde ma figure, je connais l'angle de l'incliné, c'est 30 degrés. Et je sais que l'angle entre l'incliné et l'horizontale est 30. Cet angle va être égal à l'angle entre la perpendiculaire à l'incliné et le poids. Alors, la perpendiculaire à l'incliné, c'est Y. Et j'ai le poids. Alors, cet angle-là est égal à 30 degrés. Je fais la projection du poids sur Y. Alors, je vais avoir 100 fois 9,81 fois cosinus de 30, moins, c'est négatif, alors moins cette composante plus n égale à 0. Alors, je vais obtenir n. La première équation va me donner la valeur de la normale. Il me reste t et oméga. Alors maintenant, je passe au principe de la quantité de mouvement suivant x. Suivant x, j'ai mvg à l'état 1 plus somme des impulsions entre t1 et t2, fx dt, égale mvgx à l'état 2. Mon système démarre du repos, alors vgx1 est nul. Maintenant, je vais regarder quelles sont les forces suivant x. Alors, vous pouvez choisir x vers le haut positif ou vers le bas, comme vous voulez. OK? Les deux sont justes. Ce qui est important est de suivre cette convention. Si vous prenez x positif vers le haut, alors c'est plus t. Et j'ai la projection du poids qui est négative vers le bas. Il est 100 fois 9,81 fois sinus 30. Et j'ai aussi le frottement. Le frottement, il est vers le haut. Le frottement est vers le haut. Et dans la direction qu'ils ont choisie, c'est positif. Alors, comme vous voyez, toutes ces forces sont constantes. Alors, l'impulsion est F delta T. Alors, j'ai plus T fois 4, plus le frottement cinétique, il est mu Kn fois 4, et moins la projection du poids sur X fois 4.
égale à mVgx à l'état 2. Maintenant, comme je sais que Vg est vers le bas, et j'ai pris le sens positif vers le haut, alors je vais mettre moins, et je sais que Vg peut être relié à oméga, car je connais la position du centre instantané, je connais mon centre instantané, la distance est égale au rayon du petit disque, alors je peux dire que Vg peut être remplacé par moins oméga fois cette distance, qui est égale à 0,2 mètres. Alors, cette équation-là va me donner une relation entre T et oméga, ce qui n'est pas suffisant. J'ai besoin d'une autre équation reliant T et oméga. Alors, je vais penser au principe du moment cinétique. Maintenant, quand vous écrivez le principe du moment cinétique, vous avez le choix de choisir le point que vous voulez. Vous allez essayer de choisir un point convenable. Alors, ici, vous pouvez faire par rapport au centre instantané, vous pouvez faire par rapport au centre du disque. Les deux sont justes, OK? Mais si vous choisissez le centre instantané, l'équation va être inertie par rapport à IC oméga plus somme des moments par rapport à IC somme intégrale M IC dt égale à inertie par rapport au centre instantané fois oméga final. Et si on choisit le point, le centre de gravité, alors c'est IG oméga 1 plus somme intégrale T1, T2, moment par rapport à G, dt égale IG oméga 2. OK? Alors, on a plusieurs choix. Alors, ici ce n'est pas un problème, mais parfois, vous allez choisir l'équation qui vous donne le moins d'inconnus. Ici, pas de problème. Là, il y a seulement deux inconnus qui restent, T et oméga, alors vous pouvez choisir ce que vous voulez, vous allez obtenir le même résultat. On a vu dans un problème avant du tracteur qu'il faut bien choisir le point ou l'axe par rapport auquel on fait le théorème du moment cinétique pour réduire le nombre d'équations à résoudre. Alors, دكتور maintenant, oui, فينا نجرب نعمل هون هالفورميل بس على الماما سوري على السنتر انستانتاني. يلا هلا بعملها انا وياكم. OK. Alors, on écrit. On peut écrire, si on prend le centre instantané de rotation, alors on va écrire, je vais prendre cette figure, OK, pour voir l'effort. On va écrire l'inertie par rapport au centre instantané de rotation fois oméga 1 plus somme intégrale entre T1 et T2 des moments par rapport au centre instantané de rotation dt égale à inertie par rapport au centre instantané de rotation fois oméga 2. Maintenant, pour trouver l'inertie par rapport au centre instantané, j'applique le théorème des axes parallèles. Et je dis c'est inertie par rapport à G. Le rayon de giration par rapport à G est donné. Alors, je peux faire M kg au carré plus la masse totale du disque, OK, fois la distance entre le centre du disque et le centre instantané de rotation qui est égal à 0,2. Alors, plus M fois 0,2 au carré. Maintenant, pour oméga 1, c'est nul, car le système démarre du repos. Oméga 1, c'est 0. Maintenant, pour la somme des moments par rapport au centre instantané de rotation. Premièrement, j'ai que la tension T passe par le centre instantané, alors elle n'a pas de moment. J'ai pour le poids, je vais décomposer le poids en deux composantes, une suivant Y qui n'a pas de moment par rapport au centre instantané, une composante suivant X. OK? Et maintenant, je dois choisir une direction positive. Comme je sais que oméga est dans le sens des aiguilles d'une montre, alors je vais prendre le sens positif pour mon théorème du moment cinétique dans le sens des aiguilles d'une montre. Alors, je vais obtenir alors plus pour le poids, la composante du poids suivant X, elle a un moment positif dans le sens des aiguilles d'une montre par rapport au centre instantané. Alors, c'est plus
cette composante, alors je fais la projection du poids sur X, c'est plus mg poids sinus 30 fois la distance qui est égale à 0,2 Maintenant, pour la normale passe par le sens instantané de rotation, elle fait aucun moment. Il me reste seulement la force de frottement. La force de frottement est en train de créer un moment dans le sens contraire aux aiguilles d'une montre, c'est un moment négatif. Alors, c'est moins 0,1 fois n fois la distance entre le frottement et le IC et le centre instantané, qui est égal au grand rayon 0,4 plus le petit rayon 0,2, il y en a en total 0,6. Bien sûr, n'oubliez pas de multiplier la somme des moments par delta t. Alors, je multiplie la somme des moments par delta t qui est égale à 4 secondes, égale à l'inertie par rapport au centre instantané de rotation fois oméga à l'état final. Dans cette équation, la seule inconnue, c'est oméga 2. Vous pouvez trouver oméga 2. Okay? Alors que si vous utilisez le théorème du moment cinétique par rapport à G, vous allez obtenir une relation entre T et oméga 2 et vous allez avoir deux équations à deux inconnues. Vous pouvez vérifier, vous allez obtenir exactement le même résultat. Alors, aussi, vous pouvez écrire la forme générale. Si vous ne voulez pas écrire inertie par rapport à IC, vous pouvez remplacer cela par IG oméga 2, ok, plus ICG vectoriel MVG. C'est aussi vrai. Vous allez obtenir le même résultat. Car VG, c'est oméga fois R. Yani, si vous faites un peu de développement, ce terme va vous donner IG. Seule une seconde. La distance entre le centre instantané et le centre de gravité, c'est égal au rayon du petit disque, n'est-ce pas? Et c'est suivant moins J. Mais vous pouvez écrire, si je remplace ce produit vectoriel, c'est moins petit r J vectoriel s'ils ont pris I vers le haut, VG, comme on a dit, est négatif vers le bas, vectoriel moins MVGI. Et je vais remplacer VG par R oméga, car on a roulement sans glissement par rapport à la corde. Alors, c'est moins MR oméga I. OK? Et vous savez, moins, c'est plus. Et on a que J vectoriel I, on a pris I vers le haut. On a pris J vers le haut. Juste une petite remarque في شغلة صغيرة. هون بتعرفوا ليه لازم نحط moins oméga car oméga est négative. يعني نحن كيف K dans notre cas ici, le vecteur K حيكون vers le haut comme ça. Le vecteur K va être comme ça, n'est-ce pas? Si je prends la règle de la main droite IJK, يعني vecteur oméga إذا بدكم. Si je considère oméga هي مش la valeur algébrique, je considère oméga هي la valeur absolue. يعني je vais écrire que grand oméga هي moins oméga. بس دكتور مش في جي هي ار اوميجا مش موا هون لانه مبلا ما انا هل بدي اقول لكم اياه بدنا نحط لا ما بدي اقول لكم اياه انه الفي جي هي موان يعني انتم بس حطيتوا الفي جي هي نيجاتيف لانه هي فيغ لو با صح؟ اوكي في جي مش لتحت
بس انا عم اقول لكم انه مظبوط. هي الاوميجا هي مش هي منا فالور الجبريك، انا اخذتها لفالور ابسولو يعني هي مزبوط موا ام ار اوميجا وهون موا ار جي، موا بيلغوا بعض، فبيطلع انه المومون دو فيكتور ام في جي par rapport au centre instantané بيطلع جي فيكتوريال اي هي كا، لانه موا بيصير بلس. اوكي، لانه اوميجا انا اخذتها هون بوزيتيف، يعني هيدي هي النورم دو اوميجا اذا بدكم، بس اذا بدكم تكتبوا اوميجا فيكتور تكتبوها موا اوميجا كا. اوكي، فهون بيطلع لنا انه هيدا ce résultat ici c'est égal à moins بس moins r mr carré اوميجا suivant k. بس اللي لازم تنتبهوا له انه انتم كيف اخذين السنس بوزيتيف تبع الايكواسيون تبعكم؟ سنس بوزيتيف للايكواسيون تبعكم هو موان كا، نسبا؟ لانه انتم مش منقيين، يعني انتم اذا بدكم ما يصير في لخبطه بالثاني، اذا انتم اخذين السنس بوزيتيف كم سا، اوكي، ساعتها خذوا الكاب بوزيتيف على الفيجور تبعكم مش سويفون لا ريغل دو لا مان دروات. يعني هون بصير بدنا ننتبه انه اذا طلع لنا هون ريزولتا موان كا، يعني انا لازم احسبه سويفون لو سونس تبع دي زيغوي دون مونتر، حاحسبه ريزولتا بلس، لانه انا اخذ لو سونس بوزيتيف بالايكواسيون تبعي على السونس دي زيغوي دون مونتر. والا اذا من الاول بدي اشتغل ميثود فيكتوريال، اذا انا بدي احط يعني هيدي الميثود فيكتوريال، ساعتها احسن لي ما اخذ السونس بوزيتيف dans le sens des aiguilles d'une montre، بحطه من الاول السونس سويفون كا، اوكي، تما اضطر شقلب سين، يعني ساعتها بصير عندكم هون موان اي سي اوميغا 2 موان اي جي اوميغا 2 لانه كلهم dans le sens des aiguilles d'une montre، وهون بيطلع لكم موان ام ار كاري اوميغا فوا كا. اوكي، فاذا بتنتبهوا شو بيصير اذا باخذ اوميغا en facteur maintenant، si je prends oméga en facteur oméga 2 شو بيطلع لي؟ بيطلع لي موان اوميغا 2 فاكتور اي جي بلس ام ار كاري، و اي جي بلس ام ار كاري هي الانرسي بار رابور او سنتر انستانتاني. يعني هي ذاتها اذا بتعملوا الفورمول جنرال لما يكون سنتر انستانتاني دو روتاسيون، او فيكم تعملوا الفورمول جنرال او ديريكتومون فيكم تكتبوا انرسي بار رابور او سنتر انستانتاني، سي ايكيفالون. اوكي، بس بليز انتبهوا اذا بدكم تستعملوا الفورمول تبع الكور اللي الدكتور راني عمل لكم ديفلوبمون، تعملوا برودوي فيكتوريال، بس تعملوا برودوي فيكتوريال انتم عاده بتشتغلوا على اي جي كا روبير سويفون الريغل دو لا مان دروات، مزبوط، فبتكون كا بوزيتيف dans le sens contraire des aiguilles du nom. فبس بدكم تعملوا برودوي فيكتوريال انتبهوا الايكواسيون تبعكم كلها سوا تكون الكا تبعك تكون considéré positif dans le sens contraire des aiguilles d'une montre، والا بدكم تنتبهوا تشقلبوا السين. يعني اذا طلع لكم الاي فيكتوريال ام في جي سويفون موان كا، يعني هو ريزولتا بوزيتيف سويفون فوتر ديريكسيون اللي انتم اخذينها dans le sens des aiguilles d'une montre. اوكي، فبس يكون في برودوي فيكتوريال اذا بدكم تستعملوه faites attention au signe et à la convention. اوكي دكتور، وي، يعني هون السونس اورير هو سويفون موان كا، السونس اورير سويفون موان كا 100%. مشان هيك انت بس عملت هيدا، بس عملت البرودوي فيكتوريال وطلع لك موان كا، يعني هو بدك تحسبه بالايكواسيون تبعك بوزيتيف، لانه انت اخذ السونس بوزيتيف في الاورير، فتما تضطر تغلبط بالسين، او اذا بدك ثاني ميثود فيك تاخذ بالريبير تبعك مش سويفون لا ريغل دو لا مان دروات، تاخذ الريبير تبعك كا تيطلع لك سونس بوزيتيف dans le sens horaire، بدك تاخذ كا لجوا، فيك تاخذ ريبير هيك، ساعتها il suit pas la règle de la main droite، ساعتها بس تعمل جي فيكتوريال اي بيطلع لك بلس كا مش موان كا. دكتور، نعم، اهون شيء اذا هيك بناخذ الاي جي كا مثل ما نحن بنعرفهم بالعاده، وبناخذ سونس بوزيتيف مثل ما نحن بنعرف. مزبوط، ساعتها اذا بدك يعني تعمل بدك تاخذ اي جي كا رايت هاند رول، يعني مثل ما انت بتعرفها، وبدك تستعمل هيدي الفورمول اللي فيها برودوي فيكتوريال، بدك تاخذ سونس بوزيتيف هو الكونترير اوز ايغوي دون مونتر مش الاورير،
لانه اذا بتاخذ Oui. سنس اورير بيطلع لك دو كونفنسيون ديفيرونت بنفس الايكواسيون، بتخربط السين. Oui. اوكي. واذا ما بدك تستعمل البرودوي فيكتوريال، يعني اذا عم تستعمل بارابور اجي او عم تستعمل بارابور او سنتر انستانتاني، ما عندك هالمشكله، لانه ما بيكون عندك هيدا الترم ما بيكون موجود. اوكي. اذا مش واضحه بعيده. دكتور هلا هو اذا نحن بناخذها دون لو سونس تريغونومتريك، نعم. الاوميجا هون حاطينها بوزيتيف ولا لا هن اخذينها اذا دون بتاخذ السونس لا اذا بتاخذ السنس بوزيتيف تريغونومتريك تطلع الاوميجا نيجاتيف. إيه من هيك لانه عم انت بقول اوميجا هي هيك، هيدا نحن الشيء اكيدين منه. اوكي. اوميجا اي دون سو سونس، فانت اذا بتاخذ السنس بوزيتيف هيك ساعتها لازم بس تكتب اي جي اوميجا تحطها موان اي جي اوميجا، او اذا تركتها انت ما حطيت قبلها موان، اذا تركتها اي جي اوميجا الاوميجا تبعك تطلع نيجاتيف. عرفت كيف؟ يعني انت اذا بتحط بلس اي جي اوميجا هيدي بتكون فالور الجبريك، اذا طلعت لك بوزيتيف يعني هي مضبوط دون لو سونس كونترير او زيغوي دو مونت، اذا طلعت لك نيجاتيف يعني هي دون لو سونس دي زيغوي دو مونت. بس انت هون انت اكيد انه اوميجا، لانه انت على الفيجور بس تحطها هيك. اوكي. بس تحط اوميجا هيك يعني انت اعتبرت انه انا بعرف السونس تبعها وهيدي هي لنورم دو اوميجا، فساعتها اذا انت على الفيجور رسمت لي انه اوميجا هيك ساعتها اجباري اذا بتاخذ السونس بوزيتيف دون لو سونس كونترير دي او زيغوي دو مونت بدك تحط موان اي جي اوميجا هون وهون كمان موان اي جي اوميجا. هلا الاوميجا 1 0 ما بيأثر. هلا اذا ما حطيتها موان مش مشكل، فيك تحطها بلس، بس ما لك حق ساعتها تحطها على الفيجور هيك. يعني انت تحط بلس اي جي اوميجا 2 بدك تكون على الفيجور حاطط انه اوميجا 2 كمسا. عرفت كيف؟ هلا هن اخذينها مثل ما انا عم اقول يعني دون لو سونس تريغونومتريك، مش طالع معهم انت نيجاتيف. لا لحظه شوي، انت السونس تريغونومتريك هيدا السونس تريغونومتريك وي مش حاطينها هيدا فوق السونس تريغونومتريك. حد الاي جي اوميجا حاطينها. ايه هن حاطين لازم تطلع معهم اوميجا نيجاتيف هن. ايه وليك طالع معهم. هن ليك لانه رجعوا قلبوها تطلع اخر شيء كيف حطوا لك اياها. بحق لهم نعم. بحق لهم هن اخر شيء حطوا لك فالور بوزيتيف بس حتى كلوك وايز. اوكي. اوكي. يعني انت دكتور ما هن من الاصل اذا هن اخذين لو سونس ليك، اذا هن حاطين لانه اخذوا السونس بوزيتيف تريغونومتريك حطوا موان اي اوميجا 2. لاحظت؟ ليش حطوا موان اي اوميجا 2؟ لانه الاوميجا على الفيجور تبعهم حاطينها هيك، يعني هن بيعرفوا انه اوميجا 2 منا دون لو سونس تريغونومتريك، هي دون لو سونس دي زيغوي دو مونت. لانهم عارفينها هيك وقت اخذوا وحطوها على الفيجور هيك، وقت اخذوا الكونفنسيون تريغونومتريك حطوا موان 6.25 اوميجا 2، فمشان هيك طلعت لهم لا فالور دو اوميجا بوزيتيف، ورجعوا وضحوا انه هيدي الاوميجا تبعنا هي دون لو سونس دي زيغوي دو مونت. اوكي. مسيو اللي سأل سؤال عم تسمعني؟ دكتور لو تركوها عادي كانت بالاخر طلعت معهم موا. ليك انتو لازم تعرفوا، انتو اذا بترسموا شيء على الفيجور مجبورين تتأيدوا فيه. يعني انتو على الفيجور هن حطوا اوميجا على الفيجور هيك، اتفقنا؟ بس يحطوا على الفيجور انه انا باخذ اوميجا اخذها هيك، يعني انا معتبرها بوزيتيف اذا هي دون لو سونس دي زيغوي دو مونت. فانا اذا بيجي بالمومون سينيتيك باخذ الكونفنسيون كونت تريغونومتريك اوبوزي او زيغوي دو مونت، ساعتها لانه انا هيدي الاوميجا بعكس الكونفنسيون تبعي بدي احط موان اي اوميجا، وهيدا اللي عملوه هن. يعني لو حطوها بلس يا شباب، لو حطوها بلس هيطلع لكم حيكون في شيء غلط بالكونسبت. ليه؟ لانه السنس بوزيتيف للايكواسيون تريغونومتريك بينما السنس اللي هن حاطينه على الفيجور هو السنس اورير اللي هن بعكس بعض. اوكي؟ يعني هن
تيحطوها بلس اي جي اوميغا 2 مفروض يكونوا على الفيجور حاطين اوميغا 2 كمسا، وساعتها بتطلع معهم فالور نيجاتيف. اوكي، ساعتها بتطلع لهم اوميغا 2 نيجاتيف وبيقولوا لكن نحن عملنا سوبوزيسيون غلط، لازم تكون اوميغا 2 بالعكس. بس بما انه هن بيعرفوا من الاول انه اوميغا دون لو سونس اورير، اوكي، ساعتها كان يعني يمكن اهين لهم هن ياخذوا ساعتها سونس بوزيتيف هو الاورير، بس هن نقوا ياخذوا سونس بوزيتيف تريغونومتريك، مش مشكل. ما انتوا بس اصلا بيفرق بس بالسيني، قصدي بالاخر بيفرق بس السيني، مش انه لا الاكزرسيس. ليك انت انت بس تكون حاطط على الفيجور انها هيك، بدك تحط هون موا اوميغا 2 بس حطلع لك اوميغا بوزيتيف، لانه انت الاسامبشن تبعك مزبوطه هون. اوكي، يعني هن لانهم عارفين انه اوميغا 2 دون لو سونس اورير وحاطينها على الفيجور اورير، بما انه هن اخذوا الكونفنسيون للمومون سينيتيك بوزيتيف بالتريغونومتريك، حطوا انه موا اي جي اوميغا. ليكو انتم مش هلا من شوي اخذنا الاكس بوزيتيف لفوق ونحن عارفين انه في جي فير لو با، صح او لا؟ وقت عملنا رومبلاسمون لفي جي مش حطينا موان في جي؟ ليش حطينا موان في جي؟ لانه على الفيجور نحن حاطين النورم دو في جي هي للفيكتور فير لو با، فبس بدنا نحطه بالايكواسيون بدنا نحط موان ام فوالا نورم دو في جي اذا اخذين اكس بوزيتيف فير لو هو، بينما اذا اخذين اكس بوزيتيف فير لو با ساعتها بنحط بلس ام في جي. نفس الشيء هون. دكتور نعم، عندي سؤال، فيك بليز تعيدي لي اللي حطينا هون الإيفيه لحطينا اوكي، السونتر انستانتاني؟ لانه في عندنا رولمون سانغليسمون افيك لا كورد، اوكي، والكورد تبعنا est relié à un support fixe، يعني هيدي الكورد هون est relié à un support fixe. يعني شو الفيتاس de la corde de tous les points de la corde؟ vitesse nulle. اوكي، يعني انت عندك هيدا الكابل relié à un support fixe. Alors ces points sont de vitesse nulle، يعني le point de contact ici avec le disque الفيتاس تبعه زيرو، وبما انه عندنا roulement sans glissement يعني au point de contact on a la même vitesse اللي هي zéro. Alors le point, ce point là qui est un point commun entre la corde et le disque هو الcentre instantané de rotation du disque. Ok, ok, merci. autre question? اوكي، فاذا ليك بس تساعدكم بشغله بالصيني ما تتغلبطوا. اوكي، كل اللي لازم تعرفوه انه انا جو في دي سوبوزيسيون على الفيجور. هلا انا هون كنت اكيد انه اوميغا هيك، مشان هيك حطيتها. اوكي، وحتى اذا ماني اكيد مش مشكل، بس وانس حطيتها هيك جو دوا ريسبكتي سو كو جي مي. يعني اذا انا حطيتها هيك بس اجي اخذ الايكواسيون بتطلع بالكونفنسيون، اذا الكونفنسيون للايكواسيون تبعي بوزيتيف بالعكس بس بدي اعمل رامبلاسمون لاوميغا بدي احط موان اوميغا. اوكي، والاوميغا اللي بتطلع لي اذا طلعت بوزيتيف يعني ما يعني السوبوزيسيون تبعي مضبوطه، سو كي فا يلي حيصير يعني طلع لي فالور بوزيتيف فقلت انه مضبوط اوميغا هيك. اوكي، واذا طلع لي فالور نيجاتيف ساعتها بقول انه لا ما سوبوزيسيون اتي فوس لازم تكون بالعكس. اوكي، هلا انا مطرحهم بما انه عملوا سوبوزيسيون لاوميغا بوزيتيف دون لو سونس اورير، ليش تغلبت حالي؟ يعني باخذ السونس بوزيتيف دون لو سونس اورير. بس مثل ما قلت لكم اذا في برودوي فيكتوريال وانتم اخذين اي جي كال كونفنسيونيل ساعتها هون لازم تنتبهوا. اوكي، لازم تنتبهوا تحطوها موان اي اوميغا وتاخذوا السونس بوزيتيف هو التريغونومتري. اوكي، هذا بعد وي هون الفورس دو فروتمون اذا حطينا السونس تبعه غلط بيطلع كل الاكسيس تبعنا غلط، هيك لانه ريليتد للان. صح، بليز انتبهوا الفروتمون فهموها مزبوط. شوفوا كيف الفيتاس ريلاتيف انتر لي سيرفاس، تعرفوا كيف بيكون الفروتمون. اوكي، يعني ليش الفروتمون ستاتيك ما فينا نعرفه؟ هلا فينا نعرفه بالريزونمون، بس الفروتمون ستاتيك مثلا اذا كان عندي اي متى اصلا بيكون عندي فروتمون ستاتيك؟ لما الفيتاس ريلاتيف انتر لي سيرفاس انول، يعني ما عم بيزحطوا على بعض السيرفاس. فمن هيك الفروتمون ستاتيك
كيف ما فيني تعرف اذا هو لفوق او لتحت، بعمل ريزونمون انه اوقات بيكون عندي مثل ما شفتوا انه بيكون في سورس تنقول الفروتمون هي اللي بتعمل الروتاسيون، فبكون اكيد انه هي كيف. هلا بارفوا مثل ما حكينا لافوا باسي بيكون في بليزيور، يعني بيكون في مثلا كوبل عم بيشد لمطرح والبوا عم بيشد مطرح ثاني، يعني الفروتمون ما بتعود عارفه بدها تعمل اوبوزيسيون لمين. ساعتها مش مشكله اذا عملتوا لها سبوزيسيون غلط، الكالكول لحاله بفرجيكم في السنس تبعها. ويعني الفروتمون ستاتيك عاده ما عليه اذا عملنا له اسامبشن غلط، لانه اذا طلع يعني بيطلع لي دغري الفالور نيجاتيف انه بعرف انه بالعكس. بس فروتمون سينيتيك نو. اوكي. واصلا نحن ولا مره بنعطيكم بروبلم يعني ما بيكون واضح، واذا مش معروف هي كيف بنعطيكم فروتمون سينيتيك وفروتمون ستاتيك، تعملوا سوبوزيسيون انه الفروتمون ستاتيك، من هالسوبوزيسيون بتتاكدوا من السنس اذا هو لتحت او لفوق. وانس عرفتوا السنس بتعملوا فيريفيكاسيون للهيبوثيز وكومباري افيك ميو اس ان. اذا طلعت اكبر من ميو اس ان الفروتمون يعني منه ستاتيك، يعني هو اكيد سينيتيك. بس ساعتها الفروتمون سينيتيك بيكون dans le même sens اللي قلتوا للفروتمون ستاتيك، بس بتكون الفالور تبعه ايجال ا ميو كا ان. اوكي. وبغير حالات دكتور. مثل هون واضح كيف الفروتمون، لانه معروف الفيتاس ريلاتيف بين الدو سيرفاس. بما انه الفيتاس ريلاتيف بين الدو سيرفاس لتحت، الفروتمون ستاتيك السينيتيك لفوق. D'accord, docteur. Merci. Ok, welcome. Yalla, je vais ouvrir une nouvelle session pour continuer.